Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndi bwana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndi bwana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Bwande kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndi bwana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndi bwana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndi bwana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndi bwana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuti chani tsopano? Achimwene, inetu chikhulupiriro chonse ndinacho kuti zanu zonse kumeneko zili bwino. Ifenso abale anu kuno kwanu tonse tili bwino. Siuti tikudandaula kwenikweni achimwene. Ndinakuwuzani kale kuti makono izo mangodandaulazi tinambakale chipetsa. Pena pake tikumaona kuti amwene tayira kwakwana wakumva wamva osamva sadzamva soyi. Lero andiguliraso sitampo omwe aja Khwezy buses, basi zotsogola zapamwamba za makono. Ndiyetu ku Khwezy buses kuli chinkhani chobeba chimwene kwa nthawi yoyamba kuchitika zinthu zimene zinachitike konsoyi. Simungakhulupirira achimwene. Kukubwera mwana wina watsopano. Kuyambira mwezi wa mawa kubwera tsopano basi ya ufofo ya Bwande ya mangochi. Mtundu wa mangochi uja tsopano auganizira amwene. Ukwera Khwezy kupita ku mangochi ku nyanja, kenaka pobwera ukabweranso pa Khwezy buses. Sizobeba zimenezi. Kwathu kuno zinthu zochitika koma monga muchanda kufotozani muja achimwene zochitika mwachangu kwambiri. Moti upanda kusamala ukhoza kungozindikira kuti uli kunja kwambiri. Zioneka kuti anthu zisankho kwathu kuno amba kukonzekera usati sewero. Sindidziwa koma kodi tikamafika mchaka cha 2025 ukhala zotani kaya achimwene. Koma anthu akonzekera mwamva ino. Panopa zinthu zimene zikuyenda m'mitu ya anthu ambiri ndi nkhani za ndale basi. Masankho a mchaka cha 2025 ayi kuli kanthu. Anthu atanganidwa nazo kufikira ambiri atseka maso akungoona masankho basi, pogona pawo masankho basi. Nkhani zachitukuko anasiya kale m'madera mwawo achimwene. Akumangoganiza kuti kodi chaka cha 2025 zinthu zakezi zikhala bwanji kaya. Pena ndikakhala chimwene ndikumaseka ndi mmene zinthu zake zikuchitikira. Makosana otsutsa amadzioneka kuti akududuluka nazo kwambiri zinthu zake zachisankhozi. Koma chinthu chimodzi chimene makosana akumayiwala ndi kukonzekera bwinobwino kuti kodi ndiye tiyenda bwanji. Makosana mtambo akadali obalalika achimwene kulankhula zilankhulo zosiyanasiyana ndipo sizodziwika kuti kodi ndiye tikulowera kuti zafika pena pake poti kumadzifunsa kuti kodi iyi ndi achinyamata ahalansiwa asokoneza zinthu chabwino. Koma kodi lero ndilo titati ayi chabwino awo akuchoka abwere wina wake kuti ndiye kubwera ndani. Sitikhalanso ndi chinkhondo china kukanganirana kuti kodi ndiye ziyenda bwanji zinthu zakezi. Pepani mutikhulukira ifeyo bwantasa nditi zerudatu topewerati pena paka maganizidwe amadzativuta pang'ono. Koma ndithu maganizo akhalali amenewa amwene kuti kodi ndiye awawo atati ayi gule kwawo gule kapande kodi ndiye mlowa m'malo timunyapo ndani. Tiumakamba za masankho koma mbali zopikisana nawo pa masankhozo kukonzekera kwake ukumaoneka kuti ukufutira pa chimwene.
Nyamatayo nayenso sakudziwa kuti awupanga chiyani kwenikweni. Awumadzangodzamba toka nthawi ina ake kuti ndikadalipo ine ung'ono ukiti bukadalipobe. Awumadzangopanga kaphokoso kenaka ake penapake basi nayenso osadziwikanso kuti kodi ndiye amati chani, akuyenda bwanji kodi. Nthawi ina ake timadzaoneka opoyira inde, koma timalangizo tokha chimwene timadzapereka. Wakumva amamva, osamva samamva. Kutenga chinthuchi mchaka cha 2025 sikukhala nkhani yophweka chimwene ngati mmene ena akakuganizira. Zimadzaoneka ngati ena akali ndi ziwindi zabodza kuti amwene chinthuchi basi tatola ichi chakugwayigwa ichi. Ndimakamba kuti n'chifukwa chaketu ena ake amakonda kumakamba nkhani zowerengera madzamphutsi, kumangolankhula pakamwa pokha kuti anthu akuzunzika, chinthu titenga ichi sikokwana chimwene. Makosa anatazunzika inde chifukwa cha mabodza atsogoleri athu, kuti bwatikanalola mkunkhuniza bodza pasi pa mtima kudziwa ndithu kuti ayi zabodza zenizeni. Ulendo uno taphunzira chimwene. Izi zomangolongolola kumaona ngati chinthuchi chikhoza kutengedwa mophweka, zimene zija anzathu mipandoko awena kuganizanso mofatsa. Ena ake pano ali kuphika bodza chimwene. Nthawi ina ake ndingovumbuluka basi ndiwauza anthu kuti munthu weniweni ndi ineyo, ena ndabodza awa. Anthu basi andikhulupirira mosavuta. Kulemba m'madzi ndithu kuti achule awerenge. Masankho a mchaka cha 2025 sitidzapanga zayagwa m'baleni ndiwo kapena kungotola kuti bola ndatola. Ayi ndithu anthu akuyenera kukonzekera pakadali pano kutionetsa kuti ayinako kuthekera kokonza zinthu kuti tulutsa mng'anji wa moto. Ambiri amene alikalikiliki pano ma Emu Pi alephera kwambiri kutithandiza m'madera mwathu. Pano ali pakala kuthawira madera ena ukayesa mwayi. Atabwatika anthu ena m'madera mwawo ulendo wapitawo, kenaka ndikupezeka kuti palibepo china chilichonse cha nzeru chimene achita ku nyumba ya malamulo, amangopita kukasewera basi opanda cha nzeru china chilichonse. Lero lino ali yakali kuthawira m'madera mwina. Kumeneko kumakhala ngati avumbwe atsopano, kumagawa malitira ka nsalu, kumanda makalambura nawo, kumanyonyomala nawo ndi anthu wamba, kuyihahaza nsima ya nandolo, kumachita nafe chisoni nkuvutika kwathu. Penanso kumadabwa kuti kodi makosana mukuoneka takhalidwe labwino achitukuko, koma chifukwa chani mukuthawa kwanu, kwavuta chani kwanuko? Ayi ndithu nkhani ndi umambala basi. Ndale zomwe zija zachikalekale zija zabodza zija afuna kubwerezanso. Olemekezeka mabwana Emu Pi ambiri anaononga kwawo, anakanika kuchita zinthu zimene ankalonjeza anthu ambiri wopana akusamutsa katundu tawo, akuti basi ine ndikufuna ndiyime kuno ndikuthandizeni. Muthandize ndani? Masanja aja mmachita ku nyumba ya malamulo aja kani mmaganiziranso zotithandiza ifeyo? Ali ndachoka kumudzi kwathu anthu akumeneko ndosayamika ndiye ndiyimira mtawuni muno mmene ndimakhala umbava chimwene. Atawotcherera nalo bodza anthuko pano wantawuni tsopano. Tipitirize kumachita mbwerera zathu ku nyumba ya malamulo, kumakavina ndombolo kwa chinsapo cha mafaiti, kenaka nkudzayima pa chinkulu china pa balaka ndikuperesa masese osati sewero. Kagulu ka ndale kamene kalipo pakadali pano achimwene ndi kagulu komvetsa chisoni kwambiri. Kambiri mwakagulu kameneka katayitsa nthawi kupanga zinthu zimodzimodzi zomwezo akhale zikuoneka kuti zakanika, koma kumangokakamizabe kupita ku nyumba ya malamulo achimwene. Ukapeza kuli anthu ochepa olemekezeka ambiri akumangoyendayenda yaviyavi mtawunimo. Mavuto athu onse amene tidawafotokozera kumudzi kuno ayi ndithu ukuponyera ku nkhongo. Zavuta akudziwa tsopano kuti zinthu zasokonekera basi kusintha thabwa. Ayi ine ndikayimira dera lakuti kumene kwa anthu sakundidziwa ndikawanamizaso. Andale ambiri akanika kutiteteza ku mitengo yokwera kwambiri achimanga achimwene. Zochitika zakhala zili zomvetsa chisoni kwa basi. Tokha takhala tikumangolira misozi nkumatsikira m'mimbamo. Akanika kutithandiza nkhani ya forereza achimwene. Zokamba zimakhala zili zambwe koma zochitika pa ground ndiye 0% weniweni. Lero tikamadandaula nkhani ngati zoti akuluakulu zakuti sizikuyenda chonde tithandizeni, amakatanganidwa ndi zawo ku nyumba ya malamulo ukasoketsa zovala za chisaka. Kodi ndiye mwati zimenezi ndiye zisintha chiyani? Ayi ndithu zenizeni. Njifake timanena kuti ngati mmacheza nawo ofunika kuwauza kuti 2025 sikuti tikungotola wina aliyense. Ayi ndithu aliyense aonetse kaye kuti tikhoza kumukhulupirira ndipo akhoza kutithandiza. Apo ayi
nyekwe basi ena akaona nazo nyekwe. Life mbale wanga, life ni nchoncho. Long live Bwande. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande. Kumafuta kunyasalande sunga mvetse.